26 Asrambari constituency ni bising khobjak East Champawar village committee ni Ojon Moidan gamio tongnai khoroksa takuk Birkumar Deborma bini sajla Wakirai Deborma umor bisi tham bo malaria hamya bemar bai koboljak tabuk Khwai district Sakhamnogor saknai jagui tongo bono thangai naikhatai chubachu khlaikya Tipramotha Khwai political district working president borumgana Krithi Deborma block committee member borumgana Monoranjan Deborma vice chairman borumgana Manav Deborma no khoboi te kubuni adongro sar songnoro tini bor phalimani puila hambai sini media pasu tonga jong tini 26 Asrambari constituency ni ongai sini Tipramotha ngai jong kahasba to khana plaza sini Khwai district hospital ora jong samuka sini takuk Birkumar bini nok nakai Purbo Champasora bisini Ojon Moidan kamini sini Birkumar pusla bini Cerai Wakirai Deborma bini umur nakai 3 bosor hairong ka borok malaria manjagai puila sini Tulasipur hospital khajak aro 2 din tongma olokai bornoro disas ba oro tango refer khairoka Khwai district hospital tau borok Khwai district hospital khajak tei borok ni treatment khai tongo mate jong kanaka boni nukuno berai suktaya aun bogo jong sini Tipramotha ngai jong sini borno je mante rangkoksa konke thumoi jong borno rangkisa subaso khalne khalekya jong subaso khana phaitene angga Khwai political district ni Tipramotha working president anbung Krithi Deborma teyan logi phai manjab kika sini 26 Asrambari block committee ni block committee member sini borongana Monoranjan Deborma tei sini Purbo Champasora bisini vice chairman sini takuk Norotom bosmo bosok phai manjaka tei phai manjak phaikia sini Pochim Champasora bisini vice chairman borongana Manav tei tongo sini takuk Ongodit tei logi tongo sini takuk Roton borok phai manjak phaikia tong tini borno je mansak suya bisinti phano rang lesolomnai jong borno subaso bani phajak hambai takuk nono tini sini bagrani adongro phaisuba phaimani bisingte nang bahai ma tongjaka leka amna sakta borok belai ana prosan manbai ang belai hambai mari karan jarawa tei turuni jarawa sikan jarawa sikan manbai ang borong belai hambai ma